Anai tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi tui ơi Markô čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 11, mơ̆ng glông 1 truh pơ 10. Hăng lơ̆m gơñu jĕ truh pơ Yêrusalem, giăm plơi Betphagê hăng Bethania, ƀơi čư̆ phun Ôliu, Yêsu Khua pơđar dua čô amăng ƀing juăt tui Ñu, hăng laĭ: Nao bĕ pơ plơi ƀơi anăp gih. Lơ̆m gih phrâo mŭt amăng plơi, gih ƀuh mơtam sa drơi ană seh akă ƀơi anŭn, ka ƀu hmâo hlơi đĭ ôh. Tơleh bĕ gơ̆ hăng ba rai. Tơdah hmâo pô tơña gih: Hơgĕt gih ngă anŭn? Gih laĭ glaĭ: Khua kiăng, Ñu amra ba glaĭ mơtam. Gơñu nao hăng ƀuh sa drơi ană aseh akă ƀơi bah amăng gah rơngiao ƀơi jơlan klah. Gơñu tơleh gơ̆. Hmâo ƀing pô dŏ ƀơi anŭn laĭ hăng gơñu: Ƀing gih tơleh ană aseh hơgĕt ngă? Hăng ƀing gơñu laĭ glaĭ kar hăng Yêsu Khua pơtăn laih. Hăng ƀing anŭn lui ƀing gơñu nao. Gơñu hơdui rai ană aseh kơ Yêsu Khua. Gơñu tap abăn song gơñu ƀơi aseh, hăng Yêsu Khua đĭ. Hmâo lu pô lăng abăn song gơñu ƀơi jơlan. Ƀing pơkŏn čŏng than hla kyâo mơ̆ng đang hmua dăp ƀơi glông. Đa nao hlâo, đa tui gah rŏng, ur kơtang: Hôsana! Bơni kơ Pô rai mơ̆ng anăn Khua. Bơni kơ rơnŭk pơtao Dawid, ama ƀing ta. Hôsana truh pơ kơtlông. Yêsu Khua mŭt amăng Yêrusalem hăng amăng sang hơduah. Laih anŭn Ñu lăng djŏp mơta jum dar. Truh tlam yơh, Ñu tơbiă nao pơ Bethani hrŏm hăng ƀing 12 čô. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anai, ơ adơi amai adơi ayŏng, ƀing ta truh laih hrơi Khua djă hla kyâo. Jing hrơi pơphŭn mŭt amăng tơjuh hrơi mơyang. Ta laĭ mơyang yua kơ amăng tơjuh hrơi anai, Yêsu Khua djai yua kơ ƀing ta, hơdip glaĭ mơ̆n, kiăng kơ ƀing ta hmâo tơlơi hơdip phrâo, tơlơi hơdip mơyang. Amăng tơjuh hrơi anai, bruă Yêsu Khua kiăng pơmơyang brơi kơ ƀing ta, pơhơdip brơi kơ ƀing ta. Yua anŭn yơh hrơi anai, ƀing ta mŭt sa pran sa jua hrŏm, rơbat tui Yêsu Khua, mŭt amăng kơđông Yêrusalem, hmư̆ hăng čơkă tŭ djŏp bruă Yêsu Khua ngă brơi kơ ƀing ta. Hrơi anai ƀing ta mŭt hrŏm hăng Ñu amăng Yêrusalem, kar hăng ta mŭt hrŏm dơ̆ng truh pơ Yêrusalem ƀơi adai. Amăng tơlơi pơư pơang kơ Khua Yang. Pơpŭ Ñu jing Khua ta, pơpŭ Ñu jing Pơtao ta. Hăng ta tui Ñu truh pơđŭt kar hăng Ñu laĭ mơ̆n, Ñu khăp kơ ƀing ta, hăng lơ̆m Ñu khăp kơ ƀing ta, jing Ñu khăp truh pơđŭt, truh pơdjai, truh pơlui Ñu pô abih tih, kiăng kơ ta dưi hmâo tơlơi hơdip phrâo. Yua anŭn yơh, ta mŭt sa hrŏm hăng Yêsu Khua, amăng jơlan Yêsu Khua añ kơ tơnap. Ta mŭt hrŏm hăng Yêsu Khua, amăng tlam Ñu ƀơ̆ng huă tal tuč rơnuč. Ñu rao ƀơi tơkai kơ ta, Ñu pơjing bruă hơduah bơni amăng drơi drah Ñu pô. Ñu brơi kơ ƀing ta, hăng Ñu laĭ: Abih gih, čơkă tŭ bĕ, anai drơi Kâo pô, jao lui yua kơ ƀing gih. Ñu laĭ mơ̆n: Abih gih, čơkă tŭ bĕ mơtêl drah anai. Kơyuadah anai yơh mơtêl drah kôl kă, phrâo prang hăng hlŏng lar, amra tuh yua kơ ƀing gih hăng lu lin mơnuih kiăng kơ buah tơlơi soh sat. Giŏng anŭn ta anăm lui Ñu ôh. Ta mŭt hrŏm hăng Ñu amăng tơlơi Ñu nao iâu laĭ pơ đang Getsemani. Hăng ta amra tui Ñu lơ̆m arăng mă Yêsu Khua. Taih amăng phang nua Ñu, phat kơđi kôl pơdjai Ñu, kiaŏ tui Ñu amăng jơlan Ñu glăm kyâo bơrơkal, truh pơ čư̆ Gôlgôtha, dŏ hrŏm hăng amĭ Maria. Kiăng kơ čơkă tŭ tơlơi Ñu khăp kơ ta. Ñu brơi amĭ Ñu jing amĭ ta. Ñu suă jua, Ñu jao jua amăng tơlơi Ñu tloh pran anŭn. Ta čơkă tŭ, kiăng kơ ta lui abih drơi jăn pran jua mơnuih ta. Čơkă tŭ Jua Adai. Anŭn ta jing mơnuih hơdip mơ̆ng Jua Adai. Tui Jua Adai. Anŭn yơh jing tơlơi hơdip glaĭ. Yêsu Khua kah hăng Ñu lui abih pơsoh Ñu pô, kiăng kơ Ñu jing hông hang. Laih dơ̆ng Ama Adai dưi pơbă Ñu hăng Jua Ama Adai. Anŭn yơh tơlơi hơdip glaĭ. Amăng mông Ñu djai jing ăt djai mông ư-ang kơ Ñu. Kơyuadah lơ̆m anŭn Ñu pơƀuh Ñu pô Khua Yang Adai biă. Sa čô pô khăp tơl djai yua kơ ƀing pô Ñu khăp. Nô Khua Yang ƀu dưi djai ôh, biă dah khăp tơl djai mơ̆n. Anŭn yơh pơƀuh Ñu yơh Khua Yang Adai sĭt biă. Ƀu hmâo pô pơkŏn tah, sa čô jăn Ñu đôč yơh dưi kah hăng jing Khua Yang Adai hăng khăp kơ ta kar hăng Khua Yang Adai. Anŭn yơh amăng sa wơ̆t drơi juh anai, rơkâo ƀing ta abih bang mŭt sa hrŏm rơbat tui Yêsu Khua. Rơkâo Yêsu Khua dưi ba ta amăng jơlan Ñu pơhơdip brơi kơ ƀing ta. Bơni kơ Yêsu Khua. Hăng bơni kơ abih bang ƀing ta hmư̆ kâo laih.